Hola, ¿qué tal? Te habla tu amigo Rubén Casillas, ingeniero locutor y creativo de Sonido Camaleón. Te invitamos a que te enteres un poquito más de la historia de los pioneros del rock en Chimalhuacán y todo a través de la página de mi gran amigo Mayer y sus aventuras de rock and roll. Ahí nos vemos. Bienvenidos, bienvenidas. Las aventuras del rock and roll. Desde la consola, esta es la presencia de su amigo Camaleón. Bienvenidos, buenas noches. ¿Quién toca? Es el Camaleón. Los pioneros para mi Colonia Castillo y en exclusiva para mi banda de los chicles, dulces y paletas, la banda de Santa Elena. Para mi compadre Sonido Dragon sea presente y todo su personal. Para Peluche, Sonido Thanos. Ya llegó la familia Reyes, grandes amigos, Natalie Sensación. Para Sonido Leos, ya sonando, ya rocandoleando. Esta es la Colonia Castillo para mí. Bienvenidos, bienvenidas. Desde la consola, los pioneros, Camaleón. ¿Quién es Camaleón? Y en exclusiva para ti esta noche para el amigo Víctor Santa Elena, siempre Blues Buster, siempre Camaleón. Apenas comenzando y lo que nos falta todavía. El internacional Águila descansa, que todavía no llega. Cámara para el Zorrillo, que ya está reportando Ciudad Mesa. Hoy festejando el número 1 de Chimalhuacán, Sonido Señorial. Y en exclusiva, iniciando Camaleón. Y dice, rocando nuevamente para ti. He was a good man, but stuck in his ways. Stood strong in his will when he would stay up for days. ¿Qué? So much that we're missing now. Video, iluminación. All in black. Ese de las luces todavía no puede acabar. All of a picture, not a body in the ground. Still forgiving mistakes he was living. It's fine, all the splendid time that he had. It's fine, all the splendid time that he had. Oh, all right, now you go. Whoa. Estás escuchando al Sonido Camaleón en esta noche. Rubén, ¿cómo estás? Bien, bien, bien. Bueno, pues ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Gracias por visitarnos. Yo conocí a Sonido Camaleón con Rubén, pero aquí usted fue el iniciador de este concepto llamado Sonido Camaleón. Así que preséntese ante las cámaras, por favor, díganos pues cuál es su nombre y sobre todo, ¿por qué ser un sonido de rock and roll? Claro. Bueno, mi nombre es Abel Casillas, como tú bien lo dices, de Sonido Camaleón, el iniciador
Y ¿por qué ser un sonido de rock? Bueno, finalmente yo desde mi infancia, adolescencia, me gustó mucho la música de rock. Obviamente en ese tiempo, cuando nosotros iniciamos, los años 81, 82, por ahí más o menos, era como tabú que los sonidos tocaran música de rock, pero finalmente a mí me gustaba la música de rock y la fuimos introduciendo poco a poco en los eventos, en los bailecitos donde nos contrataban ya como pequeños sonidos, y a partir de ahí pues la misma banda, los mismos chavos, los mismos muchachos fueron como que dándole auge a todo ese movimiento. Efectivamente, porque la mayoría de los sonidos de rock and roll, hablando especialmente en Ciudad Neza, por ahí estaba el sonido Ilusión y decía, es que la misma banda nos orilló a tocar la música de rock and roll. El mismo caso fue aquí en Chimalhuacán. ¿En qué año llega usted aquí a Chimalhuacán? Bueno, yo llegué aquí desde hará unos 43, 44 años más o menos que llegué aquí a Chimalhuacán. Estaba yo estudiando, estaba en el poli cuando me vine para acá, y entonces ya desde ese tiempo pues traíamos esa inquietud de poder porque era cuando estaba el auge de los sonidos, claro, los sonidos que tocaban música tropical, los sonidos reconocidos y que han hecho historia, pero era como un auge y traíamos más o menos esa inquietud de poder armar algo a nuestras posibilidades. O sea, usted ya traía la cosquillita de que yo voy a poner mi sonidito y lo traía ya en la mente de que tenía que ser exclusivamente rock and roll. No, nosotros, es que, repito, en ese tiempo yo no conocía sonidos de rock. Nosotros acá, aislados, como lo dijo Rubén ayer, aislados en el municipio de Chimalhuacán, en un ambiente pues todavía demasiado precario, sin medios de comunicación, no había internet, estaba muy, muy aislado Chimalhuacán, en las calles sin pavimentar, no había luz, no había agua, no había todo ese tipo de carencias, nos tenía como aislados. Entonces empezamos con el sonido de fiestas, para fiestecitas, cumpleaños, bodas. En ese inter nosotros empezábamos a fondear los temas de rock que a mí me gustaban. Música de los 70s, de los clásicos del rock and roll que yo escuchaba en 620, en Universal, en La Pantera, en esas estaciones de radio que sí programaban la música de rock. Yo empecé a comprar mis disquitos, porque en ese tiempo solo eran los acetatos. Empezaba a comprar mis disquitos de 45 revoluciones y pues los fondeaba, los ponía de fondo porque me gustaba escucharlas a mí. Pero en esa misma medida los chavos fueron diciendo, ¿y por qué no la pones para bailar? ¿Y por qué no la pones? Déjala, la quiero escuchar. Y ese fue como que el detonante para que yo dijera, bueno, si a los chavos, a los muchachos que van a los bailes, les gusta esa música, pues vamos a darles lo que les gusta a los muchachos. Y eso fue como que, te decía yo hace rato, el detonante de cómo empezamos a meter la música de rock. No exclusivamente era música de rock, porque para que nos contrataran a las bodas, a los 15 años, a las fiestas, incluso en las pistitas donde empezábamos, pues no era solamente que tocáramos rock, tocábamos de todo, ¿no? De todo lo que se acostumbraba, pero le dábamos, o sea, los muchachos como que le dieron ese impacto a la música de rock. Sonidos tropicaleros había varios y muchos, pero sonidos de rock aquí en Chimalhuacán no había más que Sonido Camaleón, y eso como que a nosotros fue el impulso que le dio a esto que se llama ahora Sonido Camaleón. Muy bien, ya lo vieron. Entonces comenzó en las fiestas moleras, le llaman, ¿no? Moleras. Y pues ahí la misma banda dijo, pues ponte esta rolita, y los hacía bailar. Muy bien. Ahora contigo, Rubén. ¿A partir de qué año tú tomas las riendas de Sonido Camaleón? Accidentalmente fue en el 95, más o menos, ya cuando le entré yo al rollo del sonido, porque pues sucedió que mi jefe se involucró ahí en algunas otras cuestiones y pues de repente no pudo asistir a los compromisos que ya teníamos, ¿no? Porque en aquellos entonces todavía tocábamos ya en las pistas, lo que era la pista Las Canchas, Artesanos, qué sé yo, y había algunas tocadillas. Entonces
por alguna situación mi jefe no pudo estar y pues estábamos todos los que jalábamos en ese entonces nos andábamos ahí como echando el volado, ¿no? A ver, ¿y qué vamos a hacer? ¿Vamos a ir a tocar? ¿O quién agarra el micrófono, no? Pues ni modo, pues me tuve que lanzar al ruedo, pero fue por ahí del 95 más o menos. Cuando ¿Qué edad tenías? Tenía 15 años. 15 años. Exacto. Santo Dios. Y cuando usted le deja la rienda, le tiene toda la confianza a su hijo, se iba nervioso estando en su trabajo y pensando, ay, chamacos, ¿qué estarán haciendo con mis aparatos, con mis cosas? Bueno, obviamente yo ya le tenía toda la confianza del mundo porque a él lo empecé a llevar desde chavito, desde los 6, 7 años. Él ya se iba conmigo, ya le decía, conéctale aquí, este cable para acá, esto para allá. Lo que manejábamos en ese tiempo de aparatos, ella él se encargaba de ayudarme a conectar, poco a poco ir conociendo el movimiento de los aparatitos que teníamos, y efectivamente no tenía como que la experiencia en el micrófono. Obviamente tampoco, yo la tenía, pero le hacíamos a agarrar el micrófono, ¿verdad? Y pues en ese momento dije, bueno, total, me voy a mi compromiso que tengo contraído, y se quedan ya con toda la confianza del mundo para sacar adelante pues los compromisos que se tengan. Y así fue como que surgió de manera espontánea. El Camaleón 2 surgió como de espontáneo, como cuando te avientan al ruedo, ¿verdad? Estás de mirón en el ruedo, pero de pronto te avientan y ya tienes que lidiar con el toro, ¿no? Así le tocó. La pregunta del millón, ¿por qué ponerle camaleón al sonido? Bueno, es una vieja historia, porque yo estuve trabajando en una fábrica de lámparas y baterías y pilas que estaba ahí por el Peñón, ahí en la calzada de Ignacio Zaragoza. Ahí estuve trabajando y tenía mi aparatito, mi amplificadorcito, mis trompetitas, y un día nos dijeron que los muchachos que organizan las mañanitas del 12 de diciembre, oye, vamos por tu sonidito para que lo pongas aquí para las mañanitas. Y pues obviamente eran los tiempos, te digo, no había muchos sonidos, pero eso como que llamó un poquito la atención. Ahí los muchachos estuvimos con las mañanitas, y después de ahí surgió que ahora, ¿por qué no llevas tu sonidito a mi fiesta que va a haber en la casa? Mis amigos, compañeros. Y entonces alguien me dijo, pues es que tienes que ponerle un nombre. Híjole, ¿y cómo le vamos a poner? Un compadre mío, que era amigo también y compañero de la fábrica, fue el que dijo, ¿qué te parece este nombre de Camaleón? Le dije yo, pues es algo que me sonó como impactante, me sonó bien, me sonó original, y no había como que otro similar en ese momento. Yo dije, bueno, pues estoy de acuerdo en ponerle Camaleón. Así estuvo trabajando un tiempo como sonido, decíamos sonido Camaleón. Posteriormente, ahí en Santa Marta, en una fiestecita, llegó por ahí otro sonidero que también, y dijo, ¿por qué no mejor le pones Disco Móvil Camaleón? Anduvo trabajando un tiempo como Disco Móvil Camaleón, pero el Camaleón no se le quitó. Ya cuando andaba yo en el movimiento del rock, conocí a Rock Revolución, al Crispín, al Chupe, que manejaban Rock Revolución, y ellos fueron los que dijeron, bueno, pues si tú tocas rock, ¿por qué no le pones Rock Camaleón? Dije, bueno, pues está bien, también suena más original, me gustó, y el Rock Camaleón. Y entonces ya como que desde ese momento, por lo que le preguntabas a Rubén, nos fuimos enfocando ya más a la música de rock, ya a buscar temas, pues sí, en ese tiempo eran discos importados, acetatos importados, no era como que ahorita los bajas de internet, y no, teníamos que sufrirle al chopo, a los tianguis, a buscar, a investigar el material que más o menos que no fuera conocido, pero que además a la hora de escucharlo rítmicamente se adaptara a lo que los muchachos bailaban aquí, y comprábamos, y algunos pegaban y otros no pegaban, se volvían obsoletos, pero finalmente experimentando en el error y la práctica en el error, y íbamos
pegándole a los temas que poco a poco se hicieron éxitos, digamos, en esta parte de acá de Chimalhuacán. Y así más o menos, ¿no? A grandes rasgos, esa historia de por qué se llama Sonido Camaleón. Muy bien, pues ya lo vieron, amigos. Esa es la historia del por qué el nombre de Sonido Camaleón. Ok, Rubén, ahora voy contigo. Tú ya cuando tomas las riendas de Sonido Camaleón y te toca tomar el micrófono y hacerte responsable pues del equipo, del staff, ¿no tenías miedo, no tenías nervio? Pues cómo no, es que está cabrón porque... mira, para empezar, nosotros veníamos de una temporada en la que pues mi jefe había tenido un éxito fuerte por ahí de finales de los 80, principios de los 90, y acababa de pasar muy en aquel entonces cuando fue el pedo de la devaluación y todo ese rollo, muchas tocadas se cayeron, algo muy similar a lo que pasó en la actualidad, ¿no? Pero veníamos de una etapa en la que pues teníamos llenos en las fiestas, teníamos llenos en las pistas, y de repente de la nada pues cambia de voz, y aparte pues yo tenía voz de niño, o sea, al final de cuentas, ¿no? ¿Quién quiere escuchar a un chamatito ahí que no tiene ni estilo ni un verbo definido, a final de cuentas? No, o sea, bien que mal pues había que llenar ahí como que algunos zapatos, ¿no? Y es complicado. Y aparte pues también obviamente con la competencia que ya existía fuerte por parte de algunos otros equipos que ya también tenían su trabajo y su nombre, pues era complicado, porque pues sí, yo creo que lo más difícil de encontrar en este rollo pues es un estilo propio. Lo de menos es agarrar lo que ya dice mi papá, lo que ya hablaba él, y tratar de imitarlo, o tratar de imitar a alguien más, ¿no? Pero sí, no te creas, de que se siente el nervio, se siente la presión, porque la gente no te toma en serio. Lo más difícil de este rollo pues es precisamente generar un estilo que a alguien le guste, porque pues tú puedes tener todas las bocinas del mundo, puedes tener todos los discos del mundo, pero si lo que tú haces no le gusta a alguien, pues ya vale gorro, ¿no? Y eso es lo más complicado. Por ejemplo, ahora que ya se ha venido esa nueva evolución, vamos a ponerle una evolución, un cambio generacional, donde ya vienen nuevos muchachos, nuevas chicas, pero le han puesto cabineros, yo les pongo locutores, que ya nada más traen su lap, y pues esa es su labor. Su labor no es conectar un equipo de audio, nada más es amenizar un evento y poner música. Si tú hubieras vivido en esta etapa, ¿sería más fácil o más difícil? Mira, pues yo creo que tiene su chiste, ¿no? Porque, bueno, yo les llamo fenómenos de internet. Y hay que tener cierto carisma, porque también ya hay que reconocer que, como yo te decía ahorita, hacer algo que le guste a alguien, eso es lo más complicado, es como hacer comida, ¿no? Si tu comida no le gusta a nadie, no se va a vender, si la quieres vender. Y yo reconozco también en los nuevos fenómenos que digo, pues gente que tiene su carisma, ¿no? Y ha hecho las cosas, y a mí me parece bueno porque también eso ayuda a refrescar al público, porque yo en alguna ocasión he comentado, ¿no? A nosotros, a los sonideros, porque yo también ya me podría contar entre un poquito más sonidos más viejos, lo que nos ha faltado es eso, cautivar a nuevas generaciones. Y nosotros hemos ido a las tocadas, yo ya lo he platicado con varios compas, y el público es el mismo, tan es el mismo que antes tú ibas a una tocada en esa, y en una tocada había un público, en otra había otro público, en Chimal había un público, el mismo Chimalhuacán, aquí había un público, allá de aquel lado donde tocaba Ritmo y Sorpresa había un público diferente, pero ahora no, ahora si tú te das cuenta, la misma banda se encuentra en el FBI, luego nos ven en el Frontón, luego nos ven en Santa Marta, luego nos ven en Santa Elena, y como que el público no se ha renovado. Las nuevas generaciones, como tienen más opciones, pues se han ido al reggaetón, se han ido a los bailes alterados, qué sé yo, a mil géneros. Pero no así el ambiente del sonido rock. Nos ha faltado cautivar a la gente. Yo inclusive lo he dicho, ya también nuestro público va de los 30 años hacia arriba. Volteamos a ver y el público joven es menos. Entonces yo creo que es bueno lo que ha pasado, y de que sea más fácil, posiblemente es más fácil porque es más sencillo que te vean en todos lados, que la difusión sea de más altos vuelos. Cuando antes, pues, la gente que te veía era la que iba pasando
el dato de boca en boca. Hoy en día tú, si tienes un buen chiste o dices una buena pendejada en las redes, automáticamente se puede volver viral y lo ve medio mundo, ¿no? Cosa que también hay que tener cuidado, porque salimos al mundo y luego nosotros aquí, cuando hacemos nuestras transmisiones o nos ven en el internet, hay gente que nosotros nos jactamos de ser el mejor sonido de rock, el más grande, o como muchas bandas le pongas su nombre. Pero resulta que como todo esto sale al mundo, cuando alguien más lo ve en el mundo, pues puede decir, hey. En otro país pueden estar viendo lo que hacemos y van a decir, eso no es rock, esa música no es rock. Entonces también habría que ser muy cuidadosos en ese sentido, ¿no? Pero de que es más fácil difundirse, a lo mejor es más fácil difundirse. Lo difícil, yo creo, es tener un estilo propio y que guste. Entonces yo por eso sí también aplaudo y no estoy en contra de los nuevos sonidos, de las nuevas maneras de hacer las cosas, porque al contrario, nos forza también a querer hacer cosas nuevas, a intentar cosas nuevas. Y yo creo que es bueno, o sea, por ningún lado está mal. Hay otras cuestiones, pero por lo que respecta a lo nuevo que ha salido, me parece que está bien, porque inclusive algunos han llegado a meternos coscorrones a los que nos sentimos como ya hechos y derechos, ¿no? Ok, muy bien, don Abel. Lo veo muy pensativo. Usted, en esta evolución del sonido a través de todos estos años, ¿le gusta la idea del nuevo concepto de los sonidos de rock o le cambiaría algo? Bueno, también estoy de acuerdo con lo que dijo Rubén hace ratito. Nosotros les hemos dicho a los compañeros, porque sí tenemos contacto con muchos que tienen que crear su propio estilo. Es decir, hay muchos que manejan, como tú dijiste, locutores o les dicen cabineros, que tienen un estilo que gusta y es explotable ese estilo. Pero hay otros que quieren ser como otros que ya existen, entonces realmente están como que patinando en el mismo lugar. Yo veo que los que van y tienen su estilo, su manera, porque la música ahorita prácticamente es la misma por donde quiera, ¿verdad? Todos, ya no hay así como que esos grandes descubrimientos o lanzamientos que había, que teníamos que andar buscando discos exclusivos. Ahorita ya no, todo circula en las redes y todo puedes poner. Entonces la música más o menos viene siendo la misma. Lo que yo creo que sí tiene mucho que ver es el estilo de cómo tratas a los muchachos, de cómo lo presentas, de cómo hablas, de cómo saludas, de cómo... Porque hay otros, bueno, muchos que, te digo, son como copia de otros, y realmente pues la recomendación y lo que siempre les hemos dicho a los compañeros es: traten de hacer su propio estilo, como sea, feo o bonito, pero estilo propio, particular, para que... Y además, si les gusta a los muchachos el cómo presentan los temas, cómo hablas en el ¿qué más, no? Eso es como que seguirlo explotando, así más o menos en términos generales. Y me parece bien, yo tampoco no estoy en contra de ese tipo de actividades. Finalmente lo pueden hacer con menos inversión, ya hablando económicamente lo pueden hacer con menos inversión, pero también pues a la hora de la repartición pues, también les toca un poco menos de recursos, ¿no? Porque obviamente el que lleva un equipo, por obvias razones de trabajo, de inversión, de lo que sea, pues le tiene que tocar un poco más del pastel que se reparte a la hora de las tocadas, ¿no? Usted, ya cuando llegó aquí a Chimalhuacán, aproximadamente ¿en cuántas pistas de rock usted trabajó? Es que antes no eran exclusivas las pistas de rock, repito, aquí teníamos pistas que nosotros creamos, que nosotros y los sonideros que estábamos organizados creamos muchas pistas, y eran literalmente basureros, terrenos baldíos que cercábamos con costales, o la banda de allá organizó un baile en un terreno, en una calle lodosa y basurienta, que cercaban con costales, y nosotros así fuimos como que dándonos a conocer en esos lugares, en esas, por ahora se les llama pistas, y posteriormente pues ya fuimos que echándole un pisito, que poniéndole una bardita, que una mallita, condiciones para que los mismos sonideros pudiéramos trabajar de mejor manera. Es decir, invertíamos parte de las utilidades que salían del mismo baile para mejorar algunos lugares. Aquí tenemos desde
Pista Progreso, Pista La Loba, que era particular, Artesanos, Santa Elena, la 189, Las Canchas, el Centro de Desarrollo, y así nos íbamos en muchísimas, en el Cerro, La Cristal, en algunos lugares de aquí del pueblo. Pero sí, trabajamos en muchísimas como iniciadores, y afortunadamente en ese tiempo no había cine, bueno, no había cines aquí cerca, no había otro tipo de diversiones para los muchachos, y por consecuencia la única diversión o atracción a la que podían recurrir pues era irse al bailecito el sábado o el domingo a la tardeada, ¿no? Que iniciábamos, fíjate, algo que ahora ya no se acostumbra, iniciábamos a las 7 de la noche y terminábamos a las 10, sin permitir ni el ingreso ni la venta de cerveza. Nosotros no le apostábamos a ganar a la venta de cerveza, nosotros le apostábamos a ganar a las entradas, a la taquilla, porque sí se cobraba, pues se cobraba bien y no se vendía cerveza. Entonces prácticamente nos sentíamos contentos porque respondía la gente a ese llamado, ¿verdad? Y era la taquilla la que nos redituaba. Ahorita, por lo que tú me comentas de los tiempos modernos, ahorita pues como que le están apostando más a la venta de cerveza, y el trabajo de los sonideros o la actividad de los sonideros se queda pues como a tercer término, porque pues andan haciendo el evento gratis o cobran 10 pesos o 20 pesos, que son ya, en ese tiempo la cerveza, no sé, costaba a lo mejor 20 pesos, nosotros cobrábamos 3 veces más, ¿no? Que lo que costaba una cerveza, y ahorita pues está a la inversa. Ahorita la taquilla está a menos de la mitad de lo que cuesta una cerveza. Entonces ve esos cambios, pero finalmente, dice Rubén, pues tenemos que adaptarnos a los nuevos tiempos. Así está más o menos la visión que yo tengo de este cambio, ¿no? De esa transición. Ahora entiendo por qué invitan a mis compas los más borrachitos a la tocada. Ay, tengo unos ojos. No, Rubén, ¿qué sonidos ya estaban aquí trabajando cuando tú ya tomas el micrófono y comienzas tú a trabajar con ellos? Pues mira, en aquel entonces cuando yo empecé a agarrar el micrófono, con los que yo me acuerdo que yo empecé a tocar y que realmente me da mucho gusto ver que algunos todavía siguen, otros ya pues por ahí se quedaron. Pero cuando yo empecé a agarrar el micrófono localmente, pues el Toñito estaba empezando a pegar en esos tiempos, por ahí de 93, 94 o algo así. Yo te digo porque pues sí me tocó vivirlo. Ustedes ya estaban, ¿no? No, nosotros ya teníamos rato jalando. O sea, teníamos tanto tiempo, porque pues en aquel entonces, como bien dice mi papá, pues existían pocos sonidos de rock. Te puedo decir que ya teníamos datos de que ya Ritmo y Sorpresa estaba haciendo lo suyo de aquel lado de Chimalhuacán, pero él no venía para acá y nosotros no íbamos para allá. Sí, él tenía otra tendencia, ¿no? Pero sí, era tropical y después se pasó al rock. Yo me acuerdo, por ejemplo, tú me preguntas con quién estaba yo tocando en aquel entonces. Yo empecé a tocar, empecé a alternar con Sensación, con Don Carlos. También con Cano, de Nesa, con el Crew, de aquí de Chimalhuacán con el Toñito. En aquel entonces pues ya también Blues Buster estaba dándole duro, andaba Rock Power, andaba hasta el sonido del Puma, el Rock Láser, que son mis compadres del Fania, y son con los que localmente andábamos ahí aventándonos tiros, ¿no? Entonces, pero de ahí pues te puedo decir que ya fue que empecé a rozarme también con los demás sonidos, que siempre existió así como que esa tendencia de la gente a jalar o a ver que venía un sonido de Nesa y era como más impactante, pues porque no venían tan seguidos. Entonces fue con los que yo me acuerdo que empecé a tocar, fueron con ellos, con los que ya te mencioné, y pues ya posteriormente con todos los demás, ¿no? Que ya empezamos a tener una relación más estrecha. Sí, no, digamos, venía un sonido de Nesa para acá, podrían decirle que era como que el sonido estelar, ¿no? Porque allá pues fue primero y pues mucha banda de que se iba hasta allá. Decía, no, es que vamos a traer al Crew, vamos a traer al Cano, a Don Carlos, a Sensación. ¿Cuántas veces tocó usted con Don Carlos Sonido Sensación? Fueron varias, no te podría cuantificar, pero sí fueron varias. Ellos venían a la casa, el Rock Revolución, Carlos, el Sensa, platicábamos, echábamos cerveza un lunes y nos llevábamos muy bien. Era de los, o sea, una persona demasiado
tratable, muy sociable y muy buena onda, ¿no? El don Carlos. Entonces, él, cuando nosotros lo invitábamos, nunca nos dijo no puedo. Casi siempre acudía a donde fuera, pistas chicas, grandes o medianas. Obviamente nosotros siempre tratábamos de no llevarlos a que perdieran, ¿no? Siempre a lugares donde más o menos nos iba bien y les hacíamos la invitación. Nos beneficiábamos mutuamente. Ellos se llevaban alguna buena taquilla y a nosotros nos ayudaba porque obteníamos un poquito más de ingresos. Pero así era, ¿no? Como que la colaboración recíproca, mutua en ese tipo de eventos. Con él tocamos en Chalco, tocamos en Esa, tocamos aquí en Chimalhuacán. Yo creo que recorrimos varias, las pistitas que ya te mencioné, las recorríamos también con nuestros invitados. ¿Alguna vez tuvo algún accidente de trabajo, alguna tragedia con Sonido Camaleón? En lo personal, no. No, hubo algunos acontecimientos en los bailes, pero pues ajenos a nuestro, por así decirlo, a nuestro ambiente, a nuestro sonido, ¿no? A nuestra empresa. Broncas de los chavos, de las bandas, sí, algunas pequeñas, otras mayores y otras mucho más, a veces sí riesgosas, pero no personalmente con nosotros. En alguna ocasión en la pista Las Canchas, aquí en Santa Elena, hubo ahí unas broncas que picaron al Ponceña, estaba el Jagger que también algo le destrozaron algunas cosas. Con nosotros, afortunadamente, pues las bandas que era un ambiente de muchas broncas de barrio contra barrio, pero eran muchísimas bandas. Afortunadamente siempre nos respetaron, nos ganamos como que el respeto de los muchachos. Entonces no, para nosotros muy poco riesgo, la verdad. Usted se vestía rocker, normal. Dice que echaba caguamitas. Hay que ver si es cierto. Yo creo que ya no. O no sabemos, ¿verdad? Pero en esos días, ¿cómo era usted? No, mi estilo siempre ha sido el mismo. Desde chamaco, es decir, yo de niño usé ropa de mezclilla porque era la ropa más barata. Era lo que podías comprar en el tianguis. Era lo que usaba por la gente más amoladita, ¿no? Entonces yo siempre me acostumbré a la ropa de mezclilla y así seguí siempre a la ropa de mezclilla. Yo cuando me pongo un pantalón de vestir siento que ando encuerado, ¿no? Es casi siempre ropa de mezclilla, playeras o camisas, pero no, mi estilo no ha sido así como extravagante, siempre muy digamos que al centro, ¿no? Es decir, tampoco ni greña larga ni así, no, para nada. O sea, el rock lo trae en la música nada más. Sí, exacto. Me fui nutriendo de esos temas de los años 60, 70, 80, me fui nutriendo y así era como una enciclopedia. En esos tiempos era como una enciclopedia de la música, porque mi característica que yo tenía era que a los chavos les decía, esta canción la canta fulano de tal, es de tal año, y bla bla, es decir, documentación para que los chavos también conocieran y supieran, y nunca les cambié de nombre, ¿verdad? Que les cambien de nombres que para que no las conozcan, no, siempre información real, así como para, pero era una característica, algo que yo creía y sentía que podía hacer y lo hacía, ¿no? Finalmente cuando tú tienes el micrófono, ahí como que tienes el control, ¿no? Tienes el control de la concurrencia, y era parte de cómo yo lo manejaba, ¿no? Así. Muy interesante, me llama la atención que no le cambiaba a usted el nombre a la canción, como otros sonideros lo hacían. Usted dice que conseguía su música en el Chopo. ¿Usted sacó algún temita, usted que lo haya descubierto exclusivo y lo presentó como una especie de himno de Sonido Camaleón? No, para decir verdad, no. No, yo te digo, me iba por el ritmo, por el estilo que les gustaba a los muchachos. No tenía yo mucho contacto con los sonidos de Nesa. Pero sí encontré más o menos el estilo que les gustaba, el blues rítmico, los temas de punk rock, algunos de metal que les gustaba a los muchachos, y en eso nos basábamos para ir a buscar temas, ¿verdad? Tratar de escucharlos, a donde ibas con
el vendedor de discos te decía, mira, este es el bueno, ponlo, y tú sabías si a la hora de escucharlo, pues ya más o menos, es como la música tropical, ¿no? Los buenos cumbiamberos, los buenos, al escuchar la música ya luego el ritmo los llama, los mueve. Así también sentía yo, o pienso yo, que era parte de cómo elegíamos la música. Y algunos temas que sí trajimos, digamos, que dimos a conocer, pero no eran ya los grandes descubrimientos, eso tampoco no lo puedo presumir yo. Música a lo mejor comercial, o a lo mejor no tan comercial, pero sí ya circulaba en algunos medios. Así, exclusivos, yo creo que no. Yo creo que no.